Oke semuanya, berjumpa kembali bersama saya di channel YouTube Alvan AM. Pada video kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana cara menghilangkan suara asli di TikTok terbaru 2022 ya. Nah, di sini saya akan coba mulai caranya. Kita masuk dulu ke aplikasi TikTok ya. Kemudian di sini kita upload sebuah video supaya nantinya ada suaranya. Kita pilih dari galeri ya. Kita pilih video. Nah, ini video ini kalau kita dengarkan ada suaranya. Volumenya kita tambahkan seperti ini. Nah, jadi ada suaranya ya. Kita akan coba tambah suara di sini supaya nantinya kita bisa mengatur antara suara musik yang ditambahkan dan juga suara asli ya. Di sini kita pilih saja. Nah, misalnya yang ini ya, kita tambahkan. Jadi kalau kita volumenya kita naikkan, jadi ada suara aslinya dan juga suara musik yang kita tambahkan ya. Nah, buat kalian yang ingin menghilangkan suara asli, kalian bisa ketuk pada tanda panah yang ini ya. Jadi di bawah ikon gembok kalian ketuk saja. Nah, nantinya akan seperti ini tampilannya. Kemudian kalian gulir ke bawah. Di bagian paling bawah ini ada volume. Nah, di sini kalian tinggal hilangkan suara aslinya ya. Saya akan coba perdengarkan. Ini volume. Jadi untuk volume penambahan suara ini saya hilangkan jadi seperti ini. Kalau ingin dibesarkan tinggal seperti ini. Jadi suara aslinya hilang ya seperti ini. Nah, jadi kalian bisa setting sesuai yang kalian mau di sini ya. Sesuaikan saja. Kalian tinggal geser-geser ke kanan misalnya ingin menambah volume suaranya, ke kiri untuk menghilangkannya seperti ini. Nah, otomatis nantinya akan hilang untuk suara asli dari video TikTok yang kita upload ya. Nah, jadi jika sudah, tekan selesai. Kemudian kalian bisa posting video TikTok kalian. Oke, itulah tutorial bagaimana cara menghilangkan suara asli di TikTok terbaru 2022. Semoga video ini berguna dan terima kasih sudah menonton video ini.